Banian lalo boyaq masjid saq joqan eleq bale. 5 kilo eleq bale. Eleq julun mate, nampur ayah penantang beserminan, araq musola, araq masjid. Laguq siq ngoneq lalo terawih, banian ayaq lalo jok to dari Dusun Batur, Gubuk Batur, leq solat terawih. Pokok saq harus selesai. Nah, niki tiang pelungguh sami. Ya, hak wajar lah tiang pelungguh sami niki lamun 45 menit. Wajar niki tiang pelungguh sami. Ndeq saq ngoneq lalo, ndeq saq jelap lah. Laguq lamun wah tiang pelungguh sami 15 menit, ya, solat ape lah. Atau lamun, ya Allah, ya Allah, Muhammad, Allahumma sholli ala, Allahumma ya Allah, Maulana Muhammadin. Bilang selawat, tapi ngerungonem. Ape ni bace selawat? Allah, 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 mulai ada, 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 bang, mulai. Allah karim. Ape kene pade selawat? Ini selawat, araq malah. Di dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran tiang pelungguh sami, karangan Imam Suyuti rahimahullah taala, dijelaskan beberapa adab kita ketika kita akan membaca Al-Quran. Nggih. Niki tiang pelungguh sami, ketika kita membaca Al-Quran, nggih, tesunatang tiang pelungguh sami membaca Al-Quran menghadap kiblat. Tesunatang. Nah, kula mudik kita tadarus jalur kaca dia tahu hadap kiblat, nggih. Ngelenin kata ini. Niki lamun dikit mesaq-mesaq, sopoq-sopoq, adab membaca Al-Quran itu menghadap kiblat. Sunnah niki. Berikutnya, tiang pelungguh sami, adab kita membaca Al-Quran, sedikmat mulai membaca Al-Quran, tiang pelungguh sami, tesunatang kadu minyak wangi. Araq minyak wangi niki, Ustaz. Puter pelampas sekediq-sekediq. Niki. Niki. Adeq saq tiang pelungguh sami ndeq bais lalo, lamun bais jin setan dateng, lamun sengeh malaikat dateng. Iye ampun tiang pelungguh sami makruh hukuman araq dengan bais sembuh ken dateng jok masjid. Berembe kena bais sembuh, ndeq karena ape aran, ambun biwih saq bais karena ndeq wah mangan, maraq ite mangkin puase, nenten nike. Nah, laguq niki tiang pelungguh sami, nggih, bais sembuh dalam artian araq makanan saq mun dahar, mu iye berambu, contoh basol. Napi basol? Bawang beaq. Keras ambu niki silaq. Sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir mengharamkan basol. Sehingga khas lalo ambu niki. Senine sampai satu bahasa ini. Ya, hampir dia haraman aran bawang beaq. Ada haraman bawang beaq tapi si beragi terus. Nah, niki tiang pelungguh sami. Nah, niki tiang pelungguh sami, nggih. Saq dengah, saq kene ngelanjar, sedemang tame masjid, besiwak julu atau membersihkan mulut tiang pelungguh sami. Nggih. Membersihkan mulut tiang pelungguh sami dengan sikat gigi atau bersiwak. Ia pun sunnah siwak qabla wudu atau qabla sholat. Sendeqman berwudu, kance sendeqman sembahyang. Sunatan besiwak. Adeq saq sengeh biwih tiang pelungguh sami tame jok dalem masjid. Begitu juga dengan membaca Al-Quran tiang pelungguh sami. Adeq saq malaikat dateng tiang pelungguh sami kadu minyak wangi. Jadi bagaimana tiang pelungguh sami ketika kita membaca Al-Quran, gunakanlah adab-adab membaca Al-Quran. Lamun araq dengan bace Quran, dengah tiang pelungguh sami. Lamun hafal Al-Quran, terutama niki lamun araq salaq batur, terutama dikit tadarus. Niki lueq mangkin dengan tadarus bace Quran tiang pelungguh sami, laguq ndeqn kadu kaidah tajwid. Semile-mile ngaji pokok lampaq julu aneh ini. Salaq niki tiang pelungguh sami. Seharusnya tiang pelungguh sami kita gunakan momentum yang bagus niki, yaitu momentum bulan suci Ramadan tiang pelungguh sami untuk memperbaiki bacaan Al-Quran kita. Niki ngaji tiang pelungguh sami, ya Allah, ini baca Quran. Anu niki baca Yasin niki. Anu ni naraq saq Arab Latin anu ni. Ya Allah, Arab Latin berembe tete bace? YAASIN. Ya, ya asin, ya asin ngene. Ngoneq-ngoneq tiang pelungguh sami, mun salaq huruf selapuq tiang pelungguh sami. Salaq panjang pendek. Niki lantaran ndeq tao bace saq tulisan Arab. Enggak tahu ni Arab Latin doang ni. Ya Allah. Tulisan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pun dalam Arab Latin kita masih sering salah penulisan, apalagi Al-Quran Arab Latin. Ya, silaq tiang pelungguh sami di bulan Ramadan niki, gunakan waktu sebaik-baik mungkin di bulan Ramadan niki untuk mengambil hikmah, mengambil fadilah bulan Ramadan. Dengan cara tiang pelungguh sami kita memperbaiki bacaan Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tiang pelungguh sami, walaupun Al-Quran niki tiang pelungguh sami telah turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi tetap malaikat Jibril alaihi salatu wassalam sebagai guru beliau tetap lumbar sambang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bedait leq sopoq taoq tiang pelungguh sami, muq saling simaq bacaan Al-Quran. Niki tiang pelungguh sami takut beguru, takut ngaji. Ibu-ibu, karepan, karepan, karepan. Oh, ndeq tiang jari ustaz, tiang niki muri ni. Berembe tam ngaji ni kengat ruan sebangam. Tiang yang selalu, tiang ustaz, pada mung kanggo aku ni. Ya Allah, kan dia ngaji saq dedare-dedare niki, wah, empus-empus doang gigi nang kurang. Nggih. Wah, mulai wah, belapit kuraian. Mulai tu apa, belipat-lipat mua tenda. Kan kembali le. Maju juluan taoq ngaji, adeq tandaq meraq. Neneq begene wah ngaji lae, sami'tu min ustazi. Saya telah mendengar dari guru saya. Guru sampe no, saq bereng no. Laguq tiang ni ingat, tapi taoq ngaji, tuh, bawa randu taoq. Juluan taoq ngaji, adeq serminan pelungguh sami. Araq batur endah, kembe lalo jok masjid jaoq-jaoq, speaker endah mudeng leq bang. Mungkin taoq tuan guru laun, wah ngaji. Nggih? Angkaq ie kene tiang bale leq ngaji. Pade kene no maraq ngaji leq julun TV. Ndeq tengat isiq guru. Niki ndeq nengat guru, ndeq tengat endah isiq guru. Hai ngisi pengajian baruq jelo Senin tu anu, tu musala Benceman. Nu Tuan Guru Muhammad Saifullah nu, berguru Tuan Guru Muhammad Saifullah nu. Angkaq araq doang. Tuan Guru, gagah atu ye lengiq, bereng atu ye putiq. Nggih, moko atu ye kurus. Nggih, tiang pelungguh sami. Jari guru dengan murid harus bertemu. Ie pun mangkin dengan berajah-berajah kadu online niki ndeq setuju tiang. Permit aja berajah langan kamera. Ie pun tiang pelungguh sami laguq, niki kanggo buka pengajian khusus. Lamun kayun tiang pelungguh sami lumbar jubari. Jubari, bari, jubari niki. Araq masalah kamera niki. Nah, masalah kace. Araq hukum. Nah, lemaq anu, saq kayun jaq lumbar jubali angkaq. Ustaz doang ni loh, silaturahmi jubali. Kopi remone bebatur niki, besahabat, besemeton. Laguq ndeqman bae, asal minah run be papa bale. Nggih. Apalagi mangkin araq momentum-momentum silaturahmi yang bagus. Ndeq kapu melek teboyaq kejauhan manok ke maraq jaran dengan. Lamun dat itu jubali jamaah jauh manok, manok bereng. Ndeq perlu jauh manok ke. Nggih. Laguq jangan manok jaq silaq, ya, lamun nggak kejauhan ya. Nggih. Niki tiang pelungguh sami, mangkin niki berajah langan HP kanak. Zoom meeting ape aran niki? Ya Allah. Al-ilmu bittalaqi. Ilmu itu harus dengan berhadapan langsung, face to face. Ape kene nggih, bahasa dengan lebat niki. Dari mata ke empat mata, mata saya, matamu. Nggih, kene nike tiang pelungguh sami. Nggih, face to face. Ndeq lupis niki. Lupis apa areh tak ada buku kemai lupis. Nggih. Nah, niki tiang pelungguh sami. Jadi berajah tiang pelungguh sami ngaji niki harus Bitalaqi. Harus bedait kance guru, serminan ruen guru. Mu takut kance tuan guru, silaq iring tuan guru. Anggi tiang anu, subhanallah. Tukar itu silaq mangan, padahal pukul kance tuan guru ketakutan. Ini mata kapok. Ya, angkat dia, angkat semua, pakai nama tak mangan. Padahal tak jadi manusia. Perminta menu dia, menu tak nyuap apa? Ada menu tak kan? Nggih, cari jemaah tablig niki jam ini kata aja lah. Telu suap maraq meniki. Telu jari. Besuh. Perembe tak ke besuh tiang lain. Allah kamu beraja jari jemaah tablig lain. Nggih. Menang ya mana nah. Pokok kul samillah. Sebelum makan, ucapkan bismillah. Wa kul mimma yalik. Dan makanlah apa yang ada di sekitarmu. Ini dia betul, ada tak begibung, menengah arah mana ketuk, ini jelotak gimana macam ketuk. Ini kimat sambil julu. Uli ya pun dengar saq taoq manuk niki nah harus paham. Mun adeq manuk kene tu, mun itu mulai, ye care lain tu, jamaah tablig niki. Mun itu tu ati tempe tahu, manuk jatuh tahu, ya Allah, gitu. Mun baru teperengket tu. Ngendet mangan, nggih, jauh-jauh ini. Lampaq jauh lah, ini aja. Jangan makan. Oh, jangan makan. Jangan dimakan. Ah, niki tiang pelungguh sami. Jadi maraq meniki. Harus tiang pelungguh sami berhadapan dengan guru. Serminan ruen guru. Ia pun ndeq cukup dengan beraja nike dengan membaca. Walaupun wahyu pertama, yaitu turun kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bunyi ayatnya Iqra. Intisari dari malam nuzulul Quran adalah bagaimana kita rajin membaca. Lamun jangan dengan menyampingkan, lamun tuah mace, wah, selesai, wah, mana. Apa kena utlubul ilma nike terus, apa kena lalu boyaq ilmu? Lamun tuah bace doang jari terus, apa guna dia lalu tuntut niki pentingnya tiang pelungguh sami, setelah pelungguh sami bace, perlu araq referensi, perlu araq lain, ya beraja malik, apa kena niki, ndeqman paham maksud niki. Nah, nike tiang pelungguh sami. Adeq saq ndeq tiang pelungguh sami, guru tiang pelungguh sami nike adalah setan. Maraq pelem bilang nyaur, araq-araq amanah wali nike. Amanah wali. Araq kaq preman saq baruq taubat. Muq rajin lalo bace buku. Muq melet jari ustaz, tempuh jari ustaz, Ustaz Al Untung mane. Lamun nya dateng murid niki adeq saq serong doang ime juluq. Ah, berkah, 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 berkah. Ndeq naraq ustaz saq mele serong-serong ime niki. Laguq tiang pelungguh sami rebut ime, mana sambel baruq. Ya Allah, menampuk keliling si jamaah anu, serong ime, mu amun sambel acar. Nggih. Di semal itu jaq, lamun dia jaq melet dari satu serong ime, nah, berkah, berkah, berkah. Ya Allah, tiang pelungguh sami. Saq angkat jari ustaz niki dengan munafik. Adeq saq tepuh jari ustaz. Lueq maraq menike mangkin ibu-ibu. Lueq malik maraq menike. Dengan melet tempuh ustaz, muq teangkat isiq dengan-dengan jadik, ampurayang, kasar-kasar niki dengan jadik. Dengan saq ndeq keruan-ruan. Ndeq naraq tuan guru semal tesebut. Nggih, tuan guru, aku ni tuan guru. Ndeq naraq, lamun araq dengan kene diri tuan guru, berarti perlu dipertanyakan. Mun niki mele tempuh ustaz, mun terus mele tebolak-balik ime sir. Ha, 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 ne. Ya Allah. Niki tiang pelungguh sami zaman mangkin niki tiang pelungguh sami, ye care dengan melemahkan Islam. Ternyata tiang pelungguh sami teboyaq ilmu Islam ni kembali kuat dari zaman ke zaman. Mati padahal ulama laguq masih kuat agama Islam ni. Mati tuan guru laguq masih semangat ngaji. Mati ustaz-ustaz laguq masih bae bertahan agama Islam ini dengan syariatnya. Teboyaq isiq dengan kafir. Ternyata tiang pelungguh sami memang ada dijelaskan dalam kitab Al-Jami' As-Sahih, Al-Jami' As-Saghir, Raya. Al-Jami' As-Saghir karangan Imam As-Suyuti, tiang pelungguh sami. Dalam kitab Al-Jami' As-Saghir, tiang pelungguh sami, dijelaskan dalam kitab Imam As-Suyuti rahimahullah taala, setiap sekali 100 tahun akan ada generasi baru. Lamun ndeq tao tiang pelungguh sami nggih, napi aran nike jari dengan termasuk golongan dengan soleh, minimal tiang pelungguh sami cinte jok dengan soleh, dengan saq soleh, dengan saq baik. Iye basen Bapak Maulana Syekh tiang pelungguh sami, guru tiang pelungguh sami. Nggih. Pandai-pandai berguru, pandai-pandai boyaq guru tao ngaji. Keilmuan beliau tiang pelungguh sami, subhanallah. Wafatnya beliau, beliau wikan 100 tahun ke depan agama Islam ini semakin menipis. Menipis. Kualitas nike menipis. Seperti basen Imam Suyuti rahimahullah taala, setiap 100 tahun tiang pelungguh sami akan ada regenerasi. Setelah satu abad, pasti akan ada pergantian estafet perjuangan. Pelungguh Ustaz, aku umur mangkin 45. 145 araq masih Ustaz Lukman, emang? Belum tentu masih ada. 145, apakah Ustaz Lukman masih ada hidup di Buncai Manik ini? Wallahu a'lam. Mula mun ie bebilin mun terus sai jari regenerasi, sai nyambung malik pengajian niki. Sai sambung pengajian niki. Ie pun perlu araq peganti, araq mut cetak kader. Nah, niki tiang pelungguh sami. Adin ndeq mati pengajian niki tiang pelungguh sami. Adin ndeq terputus agama Islam niki. Jangan sampai agama Islam ini hancur di zaman kita, wa'iyadzubillah. Jangan sampai hancur agama Islam ini di keturunan-keturunan kita. Berembe entan arin agama Islam tiang pelungguh sami tetap bertahan tiang pelungguh sami, yaitu dengan cara tiang pelungguh sami kita pergi menyekolahkan anak-anak kita kepada guru-guru yang benar. Nah, niki tiang pelungguh sami, ie jari mun taon ilmu nisi dengan-dengan kafir niki tiang pelungguh sami, dengan-dengan non muslim niki. Oh, nani jaq at lalo boyaqan ustaz, ustaz saq ndeq keruan ruen umat Islam niki. Hai aran sawi niki kenoaqan. Tidak ada yang bisa mentafsirkan Al-Quran kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa guna Al-Quran niki tu? Lamun hanya Allah saja wikan. Tetapi ada sebagian lafaz yang memang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wikan. Wallahu a'lam bimuradihi, yaitu seperti alif lam mim, nun, nggih, kaf ha ya ain sad, yasin. Nah, niki tiang pelungguh sami, wallahu a'lamu bimuradihi. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengetahui makna dari kalimat tersebut. Lalu saq lainnya kan araq tafsiran, araq mulai apa lagi terjemahan. Musa niki ye ni. Allah doang yaq tao tafsiran apa unin eleq Al-Quran. Apa guna kitab tafsir? Berarti lamun hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saja yang tahu Al-Quran, ya. Berarti apa ni ngeraos niki hanya saya sendiri yang mengetahui artinya. Betul atau tidak, Bapak? Ngeraos mangkin niki hanya saya saja yang mengetahui maknanya. Pelungguh sami ndeq paham, apa guna dari ngaji? Andin araq dengan besiaqan kena setan, kena saq kotor-kotor, sampi dan sebagainya. Ini sini. Karena apa? Hanya saya sendiri yang tahu. Ucapan saya setan ini baru nike, saya saja yang mengetahui maknanya. Nah, niki tiang pelungguh sami. Iya, tentang teboyaq ustaz, ustaz. Ya, tegeroh. Ni ustaz, ni araq ni kaji ngaji. Ni araq ni tuan guru ni ngaji ni. Tetapi kualitasnya tiang pelungguh sami maraq baruq niki. Contoh mangkin tiang pelungguh sami maraq batu akik. Batu akik eleq Mekah tiang pelungguh sami bapak nggih dengan bejual batu silaq. Keluar batu akik. Eleq Jabal Nur niki, Jabal Sur. Mbe saq asli, selapuq asli unin. Selapuq asli. Berembe ruan saq asli lamun tesedut, ndeq koto meni, ndeq leleh. Mu ternyata dateng bale mu tesedut mu leleh. Atau ye remukan, ndeq batu ternyata laguq plastik. Nah, iye kena nike tiang pelungguh sami. Lueq tekolo ustad-ustad, laguq ndeq taon mbe saq asli, mbe saq palsu, maraq saq baruq nike. Araq dengan tinggian ilmu ndeq mele tempoq ustad, leq film nike. Ni jaq baruq bace buku, beberapa buku, wah taq tamat tu ni, mele tempoq ustad. Orang yang semakin banyak ilmunya, maka dia semakin menunduk. Seperti padi nike tiang pelungguh sami. Semakin banyak isinya, semakin menunduk. Semakin tinggi ketawaduannya tiang pelungguh sami. Nah, niki tiang pelungguh sami, ilmu harus dicari. Bittalaqi, harus berhadapan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun telah mendapatkan wahyu dari malaikat Jibril, perantara dari malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, tetep telatih, tetep tepes-tepes tiang pelungguh sami, tetep murojaah. Dateng malaikat Jibril alaihi salatu wassalam di bulan Ramadan. Dalam riwayat di dalam kitab Sahih Al-Bukhari tiang pelungguh sami, paling kereng bedait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan malaikat Jibril itu di bulan Ramadan. Iye pun tiang pelungguh sami tugas ustad-ustad mangkin, termasuk Ustad Lukman, iye tugas mangkin niki untuk memperbaiki bacaan kanak-kanak saq ngaji mangkin. Perbaiki bacaan. Ndeq saq kejar waktu doang, kejar kuantitas, kejar jumlahan. Pire mem hatam, inaq? Oh, aku jaq 10 kali khatam bulan Ramadan. Araq malik nike jaq, oh, aku jaq 20 kali. Ndeq yaq bengaq, ndeq yaq kene, hebat, tepuk tangan. Ndeq yaq. Malahan tiang pelungguh sami perlu dipertanyakan berembe entan ngaji sampai hatam 10 kali. Niki tiang pelungguh sami Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam riwayat tiang pelungguh sami, beliau setiap bulan menghatamkan Al-Quran sekali. Illa fi Ramadan, kecuali di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan beliau menghatamkan Al-Quran dua kali. Nah, niki tiang pelungguh sami, berembe care bace Quran. Padahal tiang pelungguh sami kita diperintahkan, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran itu dengan tertil. Seperti halnya bagaimana diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq tiang pelungguh sami mangkin contoh salat tarawih doang demen saq ngebut-ngebut. Nggih, betul Ibu? Nggih, mut boyaq saq 15 menit, wah selesai salat tarawih. Pire menit selesai niki, Ustaz? Setengah jam, semua iya aneh. Di taon jadi keliwat, anu, ceman, nggih. Ande setengah jam niki, ya, ni mah kena standar. Standar niki 45 menit. 23 rakaat. Sejam termasuk ngoneq. Sejam termasuk ngoneq. Laguq lamun 15 menit, setengah jam, tiang pelungguh sami, niki tidak standar normal, ndeq normal, abnormal. Abnormal. Nyerepek entan sembahyang. Wih, niki 10 menit tu ni. Araq kene 5 menit. Berembe entan sembahyang dengan bangga mengatakan tiang pelungguh sami, ini sudah adat istiadat di pondok pesantren ini. Salat tarawih 10, berembe entan sembahyang. Nggih, 10 menit jaq, Allahu Akbar. Pade maraq baruq niki tiang pelungguh sami salat 23 rakaat tiang pelungguh sami hanya dalam waktu 10 menit. Berembe entan sembahyang. Karena di dalam salat niki ada salah satu rukun yang tidak boleh ditinggalkan, yaitu tumakninah. Ketenangan, kesantaian, santai. Iye pun tiang pelungguh sami, ndeq bae yaq boyaq masjid saq jelap tutuq salat tarawih. Sai tie imam, bapak tuan saq toaq nu tie ni. Kelambatan ngaji ni. Nggih. Inaq ngandung ni. Banian lalo boyaq masjid saq jaoqan eleq bale, 5 kilo eleq bale. Eleq julun mate, nampur ayah penantang beserminan, araq musola, araq masjid. Laguq siq ngoneq lalo terawih, banian ayah lalo jok to dari Dusun Batur, Gubuk Batur, leq solat terawih. Pokok asal harus selesai. Nah, niki tiang pelungguh sami. Ya, hak wajar lah tiang pelungguh sami niki lamun 45 menit. Wajar niki tiang pelungguh sami. Ndeq saq ngoneq lalo, ndeq saq jelap lah. Laguq lamun wah tiang pelungguh sami 15 menit, ya, solat ape lah. Atau lamun, ya Allah, ya Allah, Muhammad, Allahumma sholli ala, Allahumma ya Allah, Maulana Muhammadin. Bilang selawat, tapi ngerungonem. Ape ni bace selawat? Allah, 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 Allah karim. Ape kene pade selawat? Nine selawat, araq malah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini malah niki. Kan kita selawat tiang pelungguh sami. Ya ayyuhalladzina amanu. Ape niki? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Selawat niki ndeq pelungguh sami manusie saq lueq dose doang jari selawat jok Rasulullah. Laguq sai selawat? Yaitu para malaikat. Selain malaikat, sai beselawat endah Allah Subhanahu. Tiang pelungguh sami terus selawat macam-macam entan. Enak-enak. Ni nyerepek-nyerepek ke dan bedoe enak. Santai-santai, bahaya kecer bedoe. Kendekin nunas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tiang pelungguh sami. Santai, tat solat tarawih, santai, tat beselawat, santai, tat bedoe. Mu salah-salah uni bedoe lalu iye tekabulan sini ini, nya, nauzubillah min dzalik tiang pelungguh sami. Iya, silaq tiang pelungguh sami, bagaimana kita beribadah dengan dalam keadaan tenang, khusyuk tiang pelungguh sami. Nggih, timaq nyaq ngoneq imam. Ya, ngeraq iye lah imam niki. Lamun saq pindul lah, ape niki saq ngoneq lalo endah niki, kadu tartil niki araq unin kanak, jam pire selesai kanak kuwi? Anu, sejam solat, ustaz ni. Kembe kene jam, anu, sejam maraq mame ruen. Angkaq ni maraq dengan ape anu ni, maraq dengan ape, ngasar. Maraq dengan ngasar ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, pira sila-sila sing maraq meniki gedang ya. Ini minimal araq maratibul qiraah, tingkatan membaca Al-Qur'an. Saq paling bawah niki al-hadar, yaitu dua harokat, dua harokat. Ngerti Imam Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki. Lebih niki jaq ndeq bace Quran, bace Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla. Yang ngaji araq ni. Mauq dose, ndeq mauq paham. Karena tiang pelungguh sami, Al-Quran pada hari kiamat nanti akan menjadi syafi'an li ashabihi, menjadi penolong. Ie jari bele bantel tiang pelungguh sami dengan saq demen bace Quran. Ie basen baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena jam 2 kurang, tadi seberang, hampir ngaji. Ngurisan enak. Nggih. Maksudnya angkat jam pira ngaji? Jam 2? Oh, nggih. Iya, kena tiang. Ini saja dengan korupsi yang dulu, dengan korupsi makin lueq dengan maling, mumparan maling, maling kepeng doang. Dengan saq maraq baru tersembahyang 10 menit nike doang termasuk akbar maling. Maling saq paling beleq, ampure, maling saq paling jadikan mencuri di dalam salat. Nggih. Sholli fa innaka lam tusalli. Salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena baru nu nimang sembahyang. Sembahyang sama rata baru nike ni sembahyang. Perlu periksa sembahyang. Sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah seperti bagaimana engkau melihat aku salat. Bagaimana kalian melihat aku salat? Ia tak sembahyang. Baru minta tanya si guru, ia tak sembahyang. Salat yang pelungguh sami. Nah, niki tiang pelungguh sami sebelum tiang tutup, ada saq jadi penyemangat tadarus tiang pelungguh sami. Karena semakin bertambah hari puasa, semakin menurun kualitas iman tiang pelungguh sami. Mula jaq sire berumbu kualitas iman. Berembe karena menika tiang pelungguh sami, jelo pertama puasa telusap dengan ngaji sembahyang, salat tarawih. Sire berumbu jelo puasa, sire berkurang. Beda kaca nike Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Sire berumbu jelo puasa, sire berumbu saf sembahyang. Sampai-sampai tu jalan tiang pelungguh sami. Jarak kaca Masjidil Haram 100 meter. Sah sembahyang orang ini sah. Dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala, inti mutengat saf terakhir. Speaker boleh kalau nana dengar tiang pelungguh sami ni, apa maraq tiang pelungguh sami, pas yang kedua kan beri suara, pasal lain jadi dengahan. Pas sembahyang suara tu lima ni dengar suara, ia lapah dengar, milu lapah mik nike, speaker nike. Ah, lamun jaq puaq bebuke jaq silaq, bapak-bapak, ibu-ibu. Wayah bebuke ke beli suara. Berarti milu kuasa speaker nike. Ha, niki tiang pelungguh sami. Jadi nenten bae sama rame nike, sire berumbu bulan Ramadan, jelo Ramadan, sire lemes. Nggih, lain jamaah salah ini. Iya, unin, bukan hanya hilal saja yang hilang. Ampurayang deh, tuan guru hilal, kena hilal nike no bulan. Tengah tekeropong. Ternyata bukan hanya hilal saja hilang, tetapi jamaah masjid pun hilang. Mbe lain inaq tuan salat titon sembahyang. Mbe lain amaq kakak salat titon salat. Hilang dia. Ia perlu masjid-masjid makin tololok ibu-ibu atau jamaah. Telah hilang saudara ini, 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 ini. Saudara jamaah masjid ini, ini. Tentu telah lah singgah tiang pelungguh sami jelo pertama Ramadan doang, tahun rami. Jelo ke-10 fase kedua tiang pelungguh sami mulai berkurang. 10 ketelu tiang pelungguh sami, wah karing marbot kance imam. Ya Allah, lagu nak nenten dari buat ceman ya, alhamdulillah. Kejam pira niki salat, Ustaz, mungkin? Masih sesat. Sesat setengah, setengah sesat. Oh, kurang. Allahu Akbar. Nini sama araq tiang lain Jogja nike. Ya Allah, kini. Marbot niki tugas enggan purun. Mun paran enggan tugas marbot. Nggih. Buka lawang masjid, kance ngebang. Wah, selesai wah tugas puni marbot. Ni iya tugas semeno. Tugas semeno sampai selesai solat. Buka lawang, buka lawang, buka lawang. Nyala mik tek azan. Selesai azan, telang marbot nike. Hati-hati aja dengan doa dia masih mono jauh lain. 10 menit diman pula marbot nembila dengan datang solat asar. Bila dengan gubuk ni. 15 menit, diman, ni lain. 20 menit, mandi lain. Sampai setengah jam dia datang, aneh. Mari ngentut, bareh bahasa dengan doa. Kamu jadi imam mana anak? Itu jadi imam. Kecil dua sembahyang. Selesai sembahyang, datang bae marbot nike. Apa tugas? Tutup masjid. Allahu Akbar. Apa kena niki tiang pelungguh sami? Nggih, silaq tiang pelungguh sami. Ha, niki ada saq tiang pelungguh sami semangat ibadah untuk membaca Al-Quran, terutama tiang pelungguh sami di bulan Ramadan. Ha, niki tiang pelungguh sami basen baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Quran." Bacalah Al-Quran. Lamun ndeq tao tiang pelungguh sami jadi pembaca Al-Quran, minimal tiang pelungguh sami minal mustami'in. dari orang-orang yang mendengarkan Al-Quran. Cinta dengan mendengarkan tilawah Al-Quran. Nah, niki tiang pelungguh sami. Bacalah Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Karena Al-Quran tiang pelungguh sami niki lemaq di akhirat Allah Subhanahu wa Taala akan datang sebagai penolong tiang pelungguh sami. Lalu sebalikan tiang pelungguh sami, kebalikan dengan saq demen baca Quran. Kebalikan dengan saq ndeq demen baca Quran, Al-Quran akan menjadi penghujatnya. Ia jadi dorong tame neraka. Ibu-ibu saq tebeng mahar, mas kawin, Al-Quran, hai pikiran. Ndeq naraq, napi tebeng emas doang. Kepeng, ndeq naraq Al-Quran. Untung menu jaq, mule jaq kepeng jadi contoh mule. Nggih. Ndeq araq dengan tebeng mahar Al-Quran, mushaf niki. Tebeng Al-Quran tiang pelungguh sami, laguq ndeq wah bae bace, sekedar jadi pajangan. Teketuan siq anak kan, "Inaq, ape mahar meleq tebeng siq amaq?" "Ni Al-Quran." "Kembe lotoh ruen Al-Quran tie?" "Au anak, ndeq wah bace." "Kembe ndeq wah bace, Inaq?" "Ndeq tao ngaji anak, ni anak rue kotoaq nani kadu kacamate, ndeq tao ngaji." Kaya Al-Quran nike hanya sebagai pajangan. Niki yang bahaya tiang pelungguh sami. Lamun dengah saq kene ngaji, tiang pelungguh sami akan menjadi syafiat. Lamun niki tiang pelungguh sami ini jadi pendorong tiang pelungguh sami, wa iyadzubillah, masuk ke dalam api neraka. Begitu juga dengan orang-orang yang membaca Al-Quran saq maraq baruq ngebut-ngebut, ndeq naraq bae kaidah tajwid dan niki tiang pelungguh sami. Oleh sebab niki tiang pelungguh sami. Salaq tiang pelungguh sami, mun araq caret ngaji, araq caret ngaji, araq caret medarang. Berhubungan intim pun araq caret, para caret monyet, apa caret bebek, caret apa raya, beres niki. Muni. Muni, taoq terus. Tu jeding, taoq aja seni, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Niki masalah, niki kanggo bulan puase, bare batal, para. Niki tiang pelungguh sami, araq care selapuq, araq care medarang, araq care, care mandi, araq care. Nggih, semuanya ada cara, etika tiang pelungguh sami. Karena membaca Al-Quran niki adalah adab, etika kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca Quran doang, enak kan baca Quran, silaq adeq saq taoq ape araq leq dalem Quran. Lamun nyerepet-nyerepet kan baca, lamun judul kecanung doang kan bingung lamun, ape ni Quran baruq nu ni. Ndeq taoq isi. Begitu juga dengan Al-Quran tiang pelungguh sami. Kenapa banyak yang tidak mengetahui isi dari Al-Quran saat ini? Karena dia membaca Al-Quran hanya sekedar membacanya, tidak dengan tadabbur. Tidak dengan menghayati apa isi dari Al-Quran. Lamun araq ayat azab, nangis, serta nunas ampun. Lamun araq ayat rahmat tiang pelungguh sami, kita berdoa. Nah, niki tiang pelungguh sami, lamun ite jenani apa ngebut, ngebut. Nah, lantur apa-apa araq dia. Maka iya pun tiang pelungguh sami baca Quran kance terjemahan. Adeq saq sire khusyuk di dalam hati tiang pelungguh sami. Nggih. Ya. Angkaq nggih, lamun ite terjemahan kan araq mangkin Al-Quran terjemahan niki keluar dijual Al-Huffaz, terus apa Al-Hikam, Al-Halim, ya macam aran Quran niki mushaf. Nggih, ada terjemahan di pahala jadi ini. Nenten, ndeq niki maksud tiang ndeq mauq pahale. Saq ndeq mauq pahale tiang pelungguh sami atau malah mendapatkan dosa dengan saq ngaji ndeq kadu kaidah tajwid. Lamun masalah arti niki ndak jadi masalah tiang pelungguh sami. Saq permasalahan di sini yang tidak menggunakan tajwid. Niki astagfirullahalazim, astagfirullahalazim niki. Astagfirullahalazim. Ndeq huruf qalqalah, ghain nike bukan huruf qalqalah. Seperti tabbat yada abi lahabin wa tab. Wa tab, wa tab, wa tab. Salah niki endah. Tiang pelungguh sami. Maratibul qalqalah salasa. Tingkatan qalqalah araq telu. Qalqalah sughra, qalqalah kubra, qalqalah akbar. Tiang pelungguh sami. Nah, ini pembahasan masalah tajwid. Nah, silaq tiang pelungguh sami yang ingin belajar masalah tajwid Al-Quran, tiang pelungguh sami lueq bede tusat-tusat mangkin. Ia pun perlu mengaji Al-Quran, jaq ndeq bau maraq meniki entan ngaji. Harus sekeq-sekeq dengan kerisaq elaqan. Ampurayang, aku bahasa halus dan elaq. Soal araq dengan kena apa ni tombong. Buit tu ni, apa bahasa halus buit tu ni? Apa bahasa halus buit tu? Buit tu silaq, buit saq halus ni. Niki tiang pelungguh sami, lidah niki tiang pelungguh sami, kenaraq lamun sere toaq, enak sere keras, elaq niki. Nggih, sere kerong. Iya pun tiang pelungguh sami, lamun ngaji Al-Quran harus sekeq-sekeq. Wala ta'jal bil Qur'an, dan tidak boleh kita terburu-buru di dalam Al-Quran, dalam membacanya, dalam menghafalnya, ndeq kanggo nyerep, santai-santai, enak-enak, baca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Iya, tapi ke ngaji. Nggih, ada saq mauq pahale, kira tiang pelungguh sami. Nini saq ngaji bace doang, laguq ndeq mauq pahale, lelah doang, ndeq naraq mauq napi-napi. Lantaran tiang pelungguh sami, kita membacanya tidak menggunakan ilmu tajwid. Pade maraq bace kitab, araq ilmu alat, dan yaitu ilmu sarf wa nahwu. Lamun saq ndeq tao ilmu sarf kance nahwu, salaq entan bace kitab. Lamun salaq care bace kitab, salaq entan mengibaratkan kitab. Pade maraq Al-Quran. Nah, niki tiang pelungguh sami, oleh sebab nike, mudah-mudahan tiang pelungguh sami kita semua yang mengaji, yang rajin membaca Al-Quran, yang cinta kepada Al-Quran, niki tiang pelungguh sami mudah-mudahan mendapat syafaat dengan Al-Quran. Amin. Amin ya rabbal alamin. Minimal tiang pelungguh sami, nggih, lamun ndeq ite hafal Quran, minimal anak hafal Quran. Lamun ndeq anak hafal Quran, minimal bait hafal Quran. Lamun ndeq bait hafal Quran, minimal balot hafal Quran. Lamun ndeq balot tiang pelungguh sami, pokok araq keturunan hafal Quran. Niki tiang pelungguh sami. Insya Allah, Ibu, nggih. Nggih, ya, kena tiang. Mangkin niki, nindin pikiran kepeng, bande doang. Pikiran lemaq sai bacaan Al-Quran. Nindin saq lemaq anak tetu sugih kaya raya. Ternyata tiang pelungguh sami kesuksesan bukan dilihat dari harta, tetapi dari kebahagiaan. Mun nindin tu dalam kubur lemaq mun nangis lalo, ndeq tao anak bace Yasin, napi kadun HP. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ndeq nie ngaji laguq HP. Pade maraq niki kaset ngaji ndeq manusia. Coba mungkin leq musala Buceman. Coba saq ngaji nike nindin kaset, laguq manusia. Mun kaset nindin manusia menu, hewan menu, manusia. Jaq laguq masa tekan mesin nike beruni. Niki tiang pelungguh sami cobaan mangkin leq musala Buceman. Mulai leq musala Buceman, berembe entan saq ngaji 15 menit seniman azan nike, saq ngaji niki dengan. Salah satu beberapa ada lagi. Niki leq pondok pesantren, ndeq araq dengan setel kaset. Jadi persiapan sholat dan sebagainya. Saya jadi ngaji kanak. Kanak saq mondok leq pondok pesantren tersebut tiang pelungguh sami. Karena pahalanya juga berbeda dengan seperti kita menyetel kaset. Nah, niki tiang pelungguh sami, mudah-mudahan kita semua termasuk min ahli Quran wa khassatuh, termasuk orang-orang ahli Al-Quran dan termasuk orang istimewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, urusan dulu atau dulu? Oh, dulu, dulu. Ya. Silaq tiang pelungguh sami, kita tutup dengan doa pusaka tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dengan doa pusaka niki tiang pelungguh sami, ilmu yang kita dapatkan saat niki menjadi ilmu yang barakah, bermanfaat kepada tiang pelungguh sami, dan mudah-mudahan bisa kita amalkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Silaq baca dulu bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana. Wa faqih lana fi dinina. Ma'a ahlil qutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa a'inna atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syarr. السرور، وعافنا بالرضا منك الغيور، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. غافر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصر وحدة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، واحشرهم في العشايا والبكرى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصرنا واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، واحشرهم في العشايا والبكرى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصرنا وحدة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، واحشرهم في العشايا والبكرى. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمرتك فصبحت فيها العصا، أروت الجيش بماء العمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمرتك فصبحت فيها العصا، أروت الجيش بماء العمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمرتك فصبحت فيها العصا، أروت الجيش بماء العمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري.